Mejuah-juah man banta kerina, salam sehat, meriah ukur kami, jumpa ka kita mulihi i bas pekan kebaktin penatalayanen GBKP, i bas suari pemena, Minggu tanggal 22 Januari 2023 enda. Tuhan Dibata si masu-masu kita kerinana. E maka, ope denga sidengkehken kerna bahan renungenta enda, mari dage ras kita ertoto. La erngadi-ngadi, tetap kami ngataken bujur man bandu, Tuhan. KataNdu kentisik nari ialoken kami. Ajari kami, pegegehindu kiniteken kami arah kuasa KesahNdu si Badia, gelah iangkai kami sura-sura Tuhan bas kerina dampar kegeluhen kami. Ngerana Kam dage, o Tuhan, kami enggo sikap megiken kataNdu. I bas gelar Tuhan Yesus Kristus, kami enggo ertoto man bandu. Amin. Bahan renungenta, Ulangen 7 ayat 6 seh 11. Bagenda me kerna kata Dibata. Lakokenlah e, erkiteken kam kap si kerajangen Tuhan Dibatandu. IpeserapNa kam i bas kerina bangsa-bangsa i doni enda nari jadi bangsaNa khusus. Ikelengi ras ipilih Tuhan kam, labo erkiteken teremen kam asang bangsa-bangsa si deban. Kam kap bangsa si kitikna i doni enda. Tapi Tuhan engkelengi kam, dingen isehkenNa ateNa padan si ipadankenNa man nini-ninindu. E me sebabna maka iselamatkenNa kam alu kuasaNa si mbelin, janah ibebaskenNa kam i bas perbudaken raja Mesir nari. Ingetlah maka Tuhan Dibatandu e ngenca Dibata, janah Ia setia kap. Tetap icikepNa padanNa, janah icidahkenNa kekelengenNa si tetap man meribu-ribu kalak si engkelengi Ia ras ngikutken undang-undangNa. Tapi la eralang-alang Ia ngukum kalak si ernembeh ate man baNa. E maka genduari ikutlah kai si enggo iajarken man bandu, ikutkenlah kerina undang-undang si enggo kubereken man bandu wari enda. Si bage me kerna bahan renungenta enda. Uga beritanta kerina bapa nande senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus. Me berita sehat-sehat me, berita mejuah-juah, tentuna lah ya, enda me si jadi pengarapenta. Kita kerinana i bas tahun 2023 enda sehat-sehat ras mejuah-juah. Amin. I ja pe kita kerinana ringan. Mungkin banci jadi lit kang kita si paksana i bas keadaan kurang kal kesehatenta. Tapi e pe, tetaplah kita semangat. Sipindo lalap usur gegeh i bas Tuhan Dibata nari. Pasti Tuhan mereken kesehatan, kesembuhan man banta kerina. Hati yang gembira adalah obat. Tek kita, Tuhan Dibata si masu-masu kita kerinana. Mari siperdiateken kerna bahan renungenta enda, Ulangen 7 ayat 6 seh 11. Si nuriken kerna uga kegeluhen bangsa Israel si ipilih Tuhan Dibata. Aminna, bangsa Israel enda bangsa si kitikna i doni enda. Tapi keleng kal ate Dibata nandangi bangsana. Erkiteken Tuhan sendiri erpadan man nini-nini bangsa Israel pe, si Abraham, Isak, ras Jakup. Dibata mereken pasu-pasuna. Seh maka kesusuren kalak enda pe iselamatken Tuhan alu kuasaNa si mbelin. Aminna banci jadi pe, nterem denga bangsa Israel pe si la megiken kerna kata Dibata. Si la megiken kata Dibata enda, uga pe kena ukumen. Tapi lit kang si ngikutken kata Dibata, perentah Dibata. E maka, ipasu-pasu Tuhan kegeluhenna. Contohna pe perbahanen Dibata man bangsa Israel enda i bas perbudaken i taneh Mesir nari. Kuga kuasa Tuhan Dibata si mereken pasu-pasuna man bangsa Israel enda seh menuju ku taneh Kanaan. Bage pe isingetken man bangsa Israel enda, segelah ola ia nembah man dibata-dibata si deban, tapi patuhlah bangsa Israel enda man Tuhan Dibata saja. Gelah alu bage kepatuhenna nandangi Tuhan Dibata njadiken bangsa Israel enda jadi sikerajangen Tuhan. Janah enda pe bangsa Israel e ipeserap Tuhan ia i bas kerina bangsa-bangsa i doni enda jadi bangsana si khusus. Luar biasa ya, kuga kegeluhen bangsa Israel e ipasu-pasu Tuhan. Sekali nari, aminna ia bangsa si kitikna i bas doni enda. Tapi Tuhan Dibata kepeken memperdiateken kegeluhen bangsa Israel enda. Bahan ogenta Epesus 2 ayat 19 seh 22, I jenda Rasul Paulus mereken pergegeh man perpulungen i Epesus, secara khusus man kalak si labo kalak Jahudi, bahwa kalak enda labo ia kalak asing ntah pe pertandang, tapi kalak enda me kalak si enggo jadi sada warga ras anak-anak Dibata, dingen enggo jadi anggota keluarga Dibata. Kalak enda ipajekken i babo palas si itamaken rasul-rasul ras nabi-nabi, janah Kristus si jadi palas persukina. Bagi anding-andingen i bas mbangun sada bangunen rumah pertoton si badia i bas Tuhan. Si lit bahan-bahanna, si tambah belinna, si ipakeken guna kemulian gelar Tuhan. Bagi me kalak enda, ras kerina kalak si deban, iranggut jadi sada rumah i ja Dibata ringan alu kesahNa. Si ertina, Dibata nggit ngajari ise saja adi reh atena ku Tuhan. Ertina kerina talenta ntah pe potensi si lit i bas kegeluhenta selaku anak-anak Tuhan Dibata, marilah sipakeken bagi si ngena ate Tuhan Dibata guna kemulian gelar Tuhan Dibata. Arah bahan invokasionta Esekiel 37 ayat 27, i jenda Nabi Esekiel mempersingeti bangsa Israel bahwa seh me paksana Tuhan Dibata erpadan guna masu-masu bangsana secara khusus i bas majekken rumah pertoton, gelah Tuhan Dibata ringan i je. Tuhan jadi Dibatana, janah bangsa Israel e jadi bangsa Tuhan. Tema ngatakensa, iserapken jadi sikerajangen Tuhan. Contohna bagi sekalak nande si nerapken pangan guna bapa tengah jabu. Enda pe ncidahken tanda kehamaten, tanda ertanggung jawab guna memperdiateken jabu. Bage pe perjuma nerapken sinuan si mehuli contohna, guna jadi bibit i bas merdang berikutna, kalak si lit asuh-asuhenna, nerapken anak-anak asuhenna si mehuli guna jadi perlindungen ras si debanna. E maka kai pe si iserapken biasana lit tujun si khusus i bas si nerapkensa kempak si nerapken e. Mari siperdiateken i bas penungkunen i bas nomor sada. Kai tujun Dibata nerapken bangsa Israel jadi sikerajangenNa, dingen kai pe perulihenna adi patuh dingen setia? Jawapen kami enda sebagai usul saja ras banci ipertimbangken. Tujun Dibata njadiken bangsa Israel jadi sikerajangenNa e me, gelah ieteh bangsa-bangsa si deban bahwa bangsa Israel e lit Dibatana. E me Dibata si erkuasa, Dibata si enggo nelamatken bangsa Israel i bas taneh perbudaken i Mesir nari, bage pe njadiken bangsa Israel si patuh ersembah man Dibata alu bulat ukur. E maka perulihenna adi patuh bangsa Israel enda iandatken pasu-pasu si rehna i bas Tuhan Dibata nari, tapi adi la patuh, uga pa pe ia iukum Dibata. Banci sibandingken uga kegeluhen nini-nini bangsa Israel bagi Abraham, Isak, ras Jakup, e me para bapa leluhur bangsa Israel, patuh kalak enda man Tuhan Dibata. Janah iandatken pasu-pasu si rehna i bas Tuhan Dibata nari, janah siidah arah kegeluhen para bapa leluhur enda si patuh man Tuhan Dibata. Janah sue ras padan Dibata, mulai i bas jaman Adam seh ku nabi-nabi, seh ku kesusuren Jehuda, tubuh me sekalak dilaki, e me kap Tuhanta Yesus Kristus, si jadi Juruselamat man banta kerina si tek man baNa. Penungkunen si peduaken, kai si jadi tantangen man banta selaku gereja, guna banci jadi gereja si ernanam guna jelma si nterem, subuk tantangen i bas gereja nari, bage pe tantangen i darat gereja nari. Si pemena lebe, marilah kita ngangkai bahwa gereja e me labo gedungna. Tapi kita e me gereja, e me kap kalak si tek man Dibata. Kita selaku gereja enggo iserapken Dibata jadi sira ras terang i bas doni enda. Ertina kegeluhenta e lit nanamna man jelma si nterem, kita banci jadi pasu-pasu. E maka tentuna memang guna mewujudkan si e labo gampang. Mbue tantangenna. Salah sada contohna, kita selaku gereja megati lit perukuren rugi siakap jadi pasu-pasu man jelma si nterem, erkiteken egois, mementingken dirinta sendiri. Lebih pas siakap kita i bas zona nyaman gerejanta saja. Ertina, kita selaku gereja banci jadi kita megegeh secara dana contohna. Banci jadi kita megegeh secara sumber daya manusiana, i bas reh ngasupna kita melayani. Tapi si e labo banci kita erguna man kalak si deban. Erkiteken lit denga pengakapta, ntabeh nari kalak ah adi isampati. E maka penungkunen nomor telu erpalasken jawapen nomor dua, kai si ban i bas bentuk program gereja si ngasup kita ndalankenca i bas waktu si ndeher enda. Contohna, adi ibereken Tuhan Dibata kita kengasupen guna mere, maka berekenlah. Adi ibereken Tuhan Dibata kita kengasupen guna ngelai melayani Tuhan, maka dahikenlah dahin e. Alu tutus, ertanggung jawab, janah la kita jungut-jungut i bas ndahikenca. Bage pe berikutna i bas bentuk program gereja adi banci min, marilah sitingkatken budaya gotong royong. Marilah kita bekerja sama alu mehuli segelah lingkungan sekelewet gerejanta pe banci tuhu-tuhu bersih, indah, rapi. Aminna pe ya, i bas tahun program pelayanan kreatif merawat lingkungan e, ya, tentuna enggo lepas. Tapi labo berarti kita la mediate nandangi kebersihan bas lingkungan gerejanta. Bagi lit kata-kata si ngatakenca kebersihan adalah sebagian dari iman, maka marilah siterapken, sipraktekken, gelah alu bage tuhu-tuhu i bas kata-kata enda erguna i bas kegeluhenta. Bagem dage kerna pekan kebaktin penatalayanen wari si pemena enda, tetap jaga kesehatan guna kita memasuki pekan kebaktin penatalayanen wari si peduaken. Sehat-sehat mejuah-juah kita kerinana, mari dage ras kita ertoto. Bujur Tuhan, arah kerina pasu-pasuNdu si enggo ialoken kami, kataNdu jadi gegeh kami, sampatiNdu kegeluhen kami, Bapa. Ise pe kami si megiken kerna kataNdu enda, pengasupNdu kami, Bapa, guna ndalankenca ras Tuhan Dibata si katawari paksa pe jadi teman kami si tuhu-tuhu i bas kami ndalani wari-wari kegeluhen enda. I bas gelar Tuhan Yesus Kristus, kami enggo ertoto man baNdu. Amin. Tuhan Yesus si masu-masu. Bujur.